جماعة أنا بابەتە Immunological tolerance و Autoimmunity باسمان کردو بەزەمە بۆ مۆزۆی پرسیار وەڵام و خولی دووە باش توانەمە ئەوانێکی گرنگی باسیەکەین بۆ ئیمتیحانێت ڕڵێ Immunological tolerance چییە و پێناسەکەی بیتێ لەوەی کە ریسپۆنست نەبێ بۆ ئەنتیجینێک کە ئەمە چۆن دروستە بێتەوەی کە تۆ ریسپۆنست بۆ ئەنتیجینێک نەبێت ئەوەیە کە لیمفۆسەتەکە بە ئەنتیجینەکەەوە بەسترێ و ئیش ناکات یعنی ئیندیوسی ئەنڕێسپۆنسڤنسەکات ئەوەی بێتە تۆلەرەنس لە کاتێک کە لیمفۆسەتێک بە ڕێسەتەکانی بۆ ئەنتیجینەک encounter this antigen do outcome possible یاوتە لیمفۆسەتەکە may be activated to proliferate and to differentiate into effector و memory cell leading to productive immune response antigen کە ئەم ریاکشنە بەڕێوە بات واتە immune response دروستەکە immunological و ئەمانە self antigen نین. Alternatively possible دوم چییە ئەوەیە کە ئەنتیجینەک ئەبەسترێ بە لیمفۆسەتەکەوە هەڵی may be functionally inactivated or killed resulting in intolerance antigen کە induced tolerance دەکات پێیان وترێ tolerogenic ئەمە بە کورتەکەی مەنزەمی دومە هامان و ئەنتیجین ئیمینۆجین تۆلۆجین هاپتن تەنها ئەم ئەو چۆن بڵێ ترمینۆلۆژیانەیە ئیترڵێ نۆرمالی مایکرۆبەکان ئیمینۆجینیکن و سێلف ئەنتیجین تۆلۆجینیکە ئەگەر سێلف ئەنتیجین ئیمینۆجینیک بێت ئەو بیتە لە ئۆتۆ ئیمینۆتی کە بەشێکی بابەتەکەمان تەقریباً 25 بۆ 28 سلایدێک مۆزۆی تۆلەرەنسە دوێکە تۆلەرەنس نەما ئۆتۆمیونیتی بەشی دومی مەزەمەکەیە ئێتر choice between lymphocyte activation tolerance is determined by چی نەیچەری ئەنتیجینەکە و additional signal کاتێک کە ئەنتیجینەکە is displayed to the immune system ئایا ئێمە co-stimulationە یان inhibitionە ئێتر in fact هەمان ئەنتیجین may be administered in different ways to induce an immune response یان tolerance بەرحاڵ ئەمە زۆر جارە زۆر گرنگ نییە ئێتر دەستەواشی immunological tolerance important for several reasons بۆچی first self-antigen normally induced tolerance failure self-tolerance is an underlying cause of autoimmunity دووبارەیە ئەمە خاڵێک کە ئێمە ئیسفادەی چی لە مەزەماکەین خاڵی دومەوەی کە ئەگەر ئێمە تێبگەین چۆن induced toleranceەکەی لیمفۆسەتە بۆ specific particular ئەنتیجینێک ئەتوانین ئەم نۆڵجە بەکاربێنین بۆ کە controlling unwanted immune reaction بکەین Other strategies for induced tolerance are being tested to treat allergic or autoimmune disease and to prevent rejection organ transplant. Etherma هلا هولايا هانك the same strategy may be available in gene therapy to prevent immune response against productive newly expressed gene يا vector and even stem cell transmission agar stem cell donorka is genetically different لوي recipientك أتوين strategy بكابين بۆی کە حەلیەوانە بکەین هەتا ئێستا جارە گرنگ نییە بۆ ئیمتیحانات چونکە ها زۆرشتی بۆڵی تیان نییە ئێتر لێرەوە ئەگەر دەوردا بۆڵی تێکەوت من خۆم باسێم کە چی بۆ ئیمتیحان گرنگە و یان چی هاتۆتەوە ئێتر لێ immunological tolerance بۆ different self antigen may be induced when developing lymphocyte encounter this antigen in the generative یا central lymphoid organ کە پێی ئەوترێ central tolerance ئەوەیە کە لە بۆنمارە و تایمەسا بەتایبەتی زیاتر تایمەس باسەین کە چۆن خانەکان پێگەن اینجا ئەگەر مەچۆر لیمفۆسایت بێت ئینکاونتەری سەلف ئەنتیجینەکات ئەگەر لەو کاتە بێدەنگ بکرێ لە سێکەندەری لیمفۆید ئۆرگانەکانە ئەوان پێدرێ peripheral tolerance ئەوەی peripheral tolerance بێدەنگکردنە ئێتر central tolerance is a mechanism of tolerance only to self antigen that are present in the generative lymphoid organ namely bone marrow thymus لبون معروف مثلا central royal and it eliminates potential responding lymphocyte before they have completed their maturation it لبون معروف اگر بی سیل بید به زحمت اگر تو self antigen اناسی تو receptor edit که اگر receptor edit ناکی من apoptosis بیکم اما بون معروف بی سیل أي thymus موضوع negative positive selection. The tolerance to self antigen that are not present in this organ must be induced and maintained by peripheral mechanism. مثلا هاي central tolerance زور زخمية أكره خانكان self يعني reactive يعني T cell يا B cell لبون مارو thymus درشن و cell reactivation يعني بون تجيني يعني تواني autoimmunity هي أواني كإسكيبي بون مارو thymus سكن بيوسكا لperipheral بيدان بكرن. which inactivate or eliminate lymphocytes that have matured and entered the peripheral tissue. إذا حال باسي central لكن بجا وباسي peripheral لكن بجا. إتر central يكمل باسي T lymphocyte tolerance بقى. Principal mechanism central tolerance in T cell is death of
immature T cell can recognize self-antigen thymus. T lymphocytes that develop in the thymus include cells with a receptor capable of recognizing many antigen, both self-foreign and lymphocytic has not completed its maturation, interact strongly with a self-antigen displayed as peptide bound to a self-MHC molecule. That lymphocyte will receive a signal that trigger apoptosis again lymphocytic. mature نەبوو بێت پێ نەگەشت بێ سعی باشی نەکرد بێت ئینتراکتکە لەگەڵ سەلف ئەنتیژینەکە کە بە ئێمەچی پیشاندراوە ئادەیەڵا تۆ ئەی خانەکە تۆ کەوتە خولی دۆ دەرنەچویت سەر نەکەوتی بە قۆناغی داهاتوو. It tells us the self-reactive cell dies before it can mature and become functionally competent. And precipitated negative selection is a major mechanism of central tolerance. تکایە ئەم وشەم بۆ بزانە. ئیتر processing negative selection affects self-reactive CD4, CD8 with recognized self-peptide displayed by MHC class 2 بۆ 4, MHC class 1 بۆ CD8 respectively. ئەمە تا گەری قەت بێ سێکە چەند جوانە. موضوعی central tolerance thymus ئەگەری قەت بێ ئەمە خۆی نێوتو thymusەکە یا بۆنمارەوە کامیانە بە زیرا کاتێک کە باسی T cell بکات واز لە B cell بێنە موضوعی receptor reading ئەگەر باسی T cell بکات ئەوە ئەگەر بیناسێتۆ ئەکوژرێت ئەگەر نەیناسێتۆ positive selection بڕۆ بۆ قۆناغی داهاتوو. تابان هەنێک شتیشمان هەیە کە هەنێ جار ئەو خانانەی کە self reactiveن واتە جسمی خۆمان ناسنەوە نامرن بەڵکو ئەبنە regulatory T lymphocyte کە ئەچنە lymphoid organەکانە وەکو چۆن بڵی peripheral tolerance بەڕێوە بن سەپرێشنی خانەکانی ترەکەن بە کورتیەکەی ئەمانە بۆ چیوان وەکو گوندەوانە بۆ گوندە تەمەڵن دەرناچن بەس قبولی ناکەن بژمرن ئەمانە ئەبن بە بزنسمان ئەچن لە لیمفۆیدەکان لە لیمفۆیتیشەکانە peripheral tolerance بەڕێوە بن بەڵام ئەمانە کە peripheral tolerance بەڕێوە بن ئامە کەوتوەکانی دوێنن کە بە قۆپێ دەچون. باش هێترەمان لێرەشە central T cell tolerance من هەیە موضوعی negative selection موضوعی positive selection اینجا هاگەری قەبی immature T cellەکە بۆ self antigen ئەکرێ apoptosis or regulatory T cell دروست بێت بچتە ناو periphery. It immature lymphocyte interact strongly with an antigen aggregate antigen present at high concentration in the thymus and in lymphocyte express receptor that recognize the antigen with high affinity. چکاتی نازتو ئەبێ ئەو ئەنتیجینە لە تایمەسا پیشان بدرێت و ڕێسپتەرەکەش affinity بۆی هەبێت. Antigenic that induce negative selection may include proteins that are abundant throughout the body وەکو plasma protein و common cellular protein. Surprisingly ئێستا حالە باسی ئەوەشت بۆ کە هەنێک پرۆتین هەیە لە تایمەسا نییە بەڵام بەشێکە لە جسمیش کە تۆ لە تایمەسا ئەمە لە منهەجە نەخوێنرا لە منهەجی تایمەسا مەسەن خانەکان چوونە ناو سکینەوە شتێکە بینن لە عیلمە ناخوێندووە حەل بۆ ئەوانە چی بکەین کەواتان گەری قەبی many cell of protein that normally present only in certain peripheral tissue called tissue restricted antigen ئەو ئەنتیجەنی کە تەنها لە کۆمەڵێک شانەیە هەیە پیشان نادرێت لە تایمەسا کێ لەرەیە ئیشەکە حەلەکات ئەمانیش also express دەکرێت in some specialized cell in the thymus کامل امتحانە هاتۆ ئەیوت ناوی ئەو خانەم پێ بڵێ کە tissue restricted antigen لە تایمەسا پیشانی خانەکانێن پێوترێ medullary thymic epithelial cell ئەمە وەکو دکتۆری زیرەک وایە کە لە منهەج لایە شتی ئیزافەت پێڵێک کە ئیسفادەی بۆت هەبێت ئەو شتی سەیر و سەمەرە و تاگ و تەرا باسەکەن. ئێترمانە ئەم خانە transcribe and express gene encoding antigen that are otherwise only expressed by cells in one or other peripheral tissue بەتایبەتی lung, liver, muscle و intestine بەم شێوازە پیشانی خانەکانن ئێن لە تایمەسا و ئێتر خانەکان تێگرن کە lung بوونی هەیە لە جسمە liver هەیە muscle هەیە و intestine هەیە و هێرش مەکەنە سەریان هێرش مەکەنە سەریان. ئێتر central tolerance by deletion is imperfect و هەنێک cell يعني some cell reactive lymphocyte mature بێت و are present in a healthy individual and peripheral mechanism prevent the activation ئەم lymphocyte نەکات ناهێڵێ ئیشکەن. ئێتر some of the immature CD4 cell are recognized self-antigen in the thymus do not die. هەنێکیان ڕاستە يعني cell reactive بەڵام ئەبنە regulatory T cell
enter secondary lymphoid organ and peripheral tissue inhibit activation mature cell reactive T cell كات وكورتيكي معنا ابناء جندا او عينتل ناون وربو peripheral T lymphocyte tolerance. The mechanism of peripheral tolerance is suppression by mainly by share T regulatory. Peripheral tolerance is important for preventing autoimmunity in situation كاتك deletion T cell specific antigenic are expressed in the thymus is incomplete. Agar central tolerance incomplete with peripheral zone important about preventing autoimmunity. Inja as well as for antigen that are not present in the thymus. Inja to أو antigenic لا thymus بشان ندراوة. Agar peripheral tolerance نبت آسان autoimmunity دروس بت. إتنا مش مان هيك موضوعي focus P3 وأنا حاليا بس يوكين تكاي أو جرينجا. إتنا هاجري قلبي inhibition T cell response. ناهل بتا effector ها inhibit inhibition other cell B cell natural killer cell وإلى آخره. رولي regulatory T cell in peripheral tolerance أجري هاتنا والامتحانة هي أمس خالة الامتحاني بيبري دوا لخوليك هاتو أو تبوي عادي ميكانيزم مكاني regulatory T cell بو بجمرة تربيتو بجمريت ترام تي ريجولاتورنا unique population CD4 cell ك function ويك inhibit activation lymphocyte تركن بدأ T cell. It is majority of cell reactive T regulatory develop in the thymus, but may also develop in the peripheral tissue, especially the intestinal placenta. زور ما قلنا قبل البلازنتا intestine شامانة هربلة أمانة فاش لكاني دوينة بون التhymus كنان تو إندرشن يسبون تبزن زماني أمرو أو إنتربيتان كان. Most T regulatory CD4 express high level of CD expansion كأما الفاتشيني interleukin 2 receptor ولقلشا inhibitory receptor كبتة CTLA4 cytotoxic T lymphocyte antigen 4 أما هم inhibitoria أما تشي بلوكات أما تشي B7 بلوكات واتا co-stimulation نهار الرباط. They also express a transcription factor بتري focus P3 ك required for development to functioning أمخانة إنجا تبيني الامتحانة هاتو تكايا أو بزنك هي أمتي ريجولترانا بيوسن بين تلوكيني دو بويكا بجين بويكا بردوام بن لويكا هر أكتيفيت بن إبرامتو أجر بزني كين تلوكين خوي تشيا برو انفلاماتوريا وتا immune response بريوبات للايك immune response بريوبا أما صح immune response للايك تر immune response أو سنة بهشتنوي أم regulatory تيسرانا كاتوش هتبيو كيو دوال رولي انترلوكين دوم بو بجمرة أمنوسينة أو يو نايخوانمو انترمش رولي انترلوكين دو لموضوع تريك فانكشنا أو يكا ببردامي بتلاشي لتوا أماش ميكانيزمي regulatory T cell كزور مهمة يكام شروط مان ك CTLA4 كبلوكي B7 co-stimulation كات ناهيله removes them from antigen presenting cell و prevent T cell activation كات چونك T cell activation PVC بچن signal كا تو signal كت blocker إتر long before discovery anti-regulatory it was demonstrated ك antigen recognition without co-stimulation leads to unresponsiveness أو فنومنا بي أو تري انرجي كواتا انرجي بيدنگبونا co-stimulation نيو stimulate نابت. It is likely that triggers promote T cell energy by reducing co-stimulation by antigen presenting cell MCTLA4 أشكريه هر خوي لسر activate T cell other than T regulatory شرط نية بس لسر T regulatory هامت أكري لسر خانيشي T cell activated هبه Inja by competing with the CD بسواج it may terminate the response of those activated cell. It is legal CD بسواج تا compete كان واتا MCTLA4 كلا سر activate cell طبعا CD بسواج تاكش هلا سر activate cell أما يان زال أي بويكا ببي7 كو ببسرت ناهلي أما ببسرت بيوي كأجر أما ببسرت أو activate بس نا أم compete كات يلا من ببي7 كو بسم ناهلم توبي ببسرت هاشنا activate بوا بلام deactivate بتو. وینجا هنک تی regulatory produce دکاین بونه interleukin دا که anti-inflammatory transforming growth factor anti-inflammatory inhibit activation lymphocyte دکان dendritic cell و macrophage ل interleukin دا may be especially important for control immune response to cell of antigen و commensal microbe intestinal tissue که commensal microbe اگر بینه سلسما يعني immunity بيناستو أوشتيكي باجنية ريخوة داغانكات كإيش لوانا inflammatory bowel disease إيش يقولنا خوشنيكا
و ئەزانرێت کە ئۆتۆئیمین بێت چکە ها جسمی خۆتی شکا سەر کۆڵۆنی خۆت مەسەن مایکرۆبایەمی خۆت باشە بەرحاڵ ئێتەڵە ئینتەرلوکیندا function mainly by suppressing expression B7 و production cytokine by dendritic cell and macrophage and a transforming growth factor أمن inhibiti response immune cell كادو والسلام أما خايدهم خالصيهم تيريجولاتري يعني ليفلي يعني شغلي اكسبريشني انترلوكين دو ريسبتر لسر خوي زور بشانيات بويا اگر تو انترلوكين دو ريسبتر زور بو انترلوكين دو زور بيوي ابستري وج ريجي انترلوكين دو كما كات انترلوكين دوش كم بيت او كات ايمين ريسبونس نابت شون كونسيومي كردوا كات ان كونسيوم this essential T cell growth factor will reduce availability for responding T cell ئێتر باسی شێوازی ئەپۆپتۆزیسی مەچووە لیمفۆسە دەبێت کە چۆنی ئەپۆپتۆزیسیان ڕۆیە ڕێکۆگنیشنی سێڵ ئەنتیجین may trigger pathways of apoptosis تەن مۆزۆی ئەپۆپتۆزیس تۆ دوو پاثوەیە intrinsic pathway کە mitochondrial pathway شی پێوترێ لەگەڵ extrinsic pathway phase ligand pathway پێوتێت کە پێشوترێ death receptor pathway ئیتر یەکەممان ئەوەیە کە دووەم فاز و فاز لایگنتەکەیە ئاسانە ئەمەی ئینی دایرکتەکەوەیە کە ئێمە خۆی شتێکمانی بێترێ پرۆ ئەپۆپتۆتیک پرۆتین BCL2 فامیلی لەگەڵ ئەنتی ئەپۆپتۆتیک کە نازانم هەر جەماعەتێک تری BCL و نازانم باکس و جەماعەتێکن کە ئەنتی ئەپۆپتۆتیکە باڵانسەکە بەرەو پرۆ ئەپۆپتۆتیکە ڕات و ئەبێتە هۆی مایتۆکۆندریال مۆلیکول وەکو سایتۆکرۆم C ئێتە دەرەوە ئەکتیڤیتی ئێنزایمەکانەکە کاسپەیزە ئەمانە هەمووی گرنگە ئەم پرۆ ئەپۆپتۆتیکە بۆڵدە باشە ئەوە ئەم کاسپێزە بە ناوی هینەکە نانراوە هەستەکەم شتێکیوان بیرەکە بە ناوی ئەمینۆسیدە ناونراوە وا بزانم ئەی ئەسپارتامە نا هین شتێکی ئەسپارتام نا سۆری بەرحاڵ بەخوا بزانم کاسپێز لە ناوی دوو ئەمینۆسیدە ناونراوە کە کورتکراوەیە بەرحاڵ خۆتان سێکیەوەکەن کاسپێز زۆر شتێک نەزانم بی کەوتۆ حەزم کرد معلوماتێک زیاد بم بەزێ لە معلوماتەکەم بۆ نەوترا In normal immune response, activity of pro-apoptotic molecule is counteracted by other portions of BCL2 family anti-apoptotic function who are induced by co-stimulation and growth factor produced during the response. إتلا كاد response تو نابي بمريخانة كان بويا anti-apoptotic بردام. إتلا however self-antigen which are recognized without strong co-stimulation may not stimulate production anti-apoptotic. كأنتي-apoptotic دروز نبو deficiency أم survival signal induce death هنا كاكات خانة كاكات كاتا خانة كي تيسل ئەگەر سێڵف ئەنتیجینێکی ناسیۆ ئەمە سێڵف ئەنتیجین کە ناوی بیناستۆ ئەم سێڵف ئەنتیجینەکە پێوی ئەبەسرێ وا ناکات لەم تیسەڵە کە کۆستیمولیشن و شتێوا ڕووبات کە ئەنتی ئەپۆپتۆتیک تیا ڕووبا ئەنتی ئەپۆپتۆتیک نەبوو ڕاستەوە خۆی خانەکە مرێت دووەم شتەوەیە کە المێلیت تو ئەکسپرێشن ئۆف ئەنی ئەگەر دوو تۆ سێڵف ئەنتیجین ناسیۆ ڕاستەخۆی بێتە هۆی کۆ ئەکسپرێشنی دێت ڕێسەتر لەگەڵ لایگنتەکە لەسەر خۆی لایگنتەکە فاز لایگنتی بۆتێت ڕێسەتەکەش فازی پێوتێت هەردووکی لەسەر خانەکە خۆی پیشانی ئەیە ئەگەر بۆنە تیسێڵ بێت و ئەگەر بیسەلیش بێت بیسەلەکە لەگەڵ تیسەلەکە بە هەمان فاز لایگنتەکە ئەپۆپتۆسیس ڕۆیات ئەمە تەنها بە شازێکی ئام شتەکە بزانە پێویست ناکاوەتی تەلبێتێ بەرحاڵەوە تیسەل تۆلەرەنس تاوا بوو وەرە بۆ بیسێڵ لیمفۆسایت تۆلەرەنس ئەوەیە کە تۆلەرەنسی بیسێڵ دایگنۆز multivalent self-polysaccharide lipid nucleic acid to membrane protein can be induced in a T-independent manner. Other self-proteins may not elicit autoantibody response because of tolerance in both helper T cell and B cell. It is suspected that disease associated with autoantibody production وكو SLE are caused by defective tolerance in both B T lymphocytes. كاد سبب تو SLE هي بوشي autoantibody دروسه برانبري لبروي کێشەی بیسێڵ و یا تیسێڵت هەیە ئێستا حالانەی شتە ژەباسمان کە ئەگەر کێشەی تیسێڵ ڕووبا چی ڕۆیات ئێستا باسی بیسێڵت بکە بیسێڵ سنترال تۆلەرەنسمان هەیە کە مۆزۆی ڕیسێپتەر ئیدیدینگە هەستەکەم ئایپادەکەم زۆر گەرم بووە باش کێشە نییە ئەنی هەوڵێم تاوی کەم زوو نیوم مەزمەکاتوین تاوەکو زۆر گەرم نەبووە باش ئەترەمە دووشتمان هەیە لە بۆن ماروەیە ئەگەر هاتوو بیسێڵک
کەڵکی نەبوو چکە لە کاتی سۆماتی کاپمیتیشنا ئەمە شتێکی ڕەندەمە و کاتێک ڕێرەژمنتی ئەنتیبادی یامڕین ڕێسپتەرەکە ئەبێتۆ ئەکرێ بە کەڵک نێت بەڵام ئەکرێ دەستکاری خۆی بکات ڕێسپتەر ئیدیمکە ئەگەر ڕێسپتەر ئیدیتینگی نەزانی بە ئەپۆپتۆزە دەبنێت ئیترەمەش ڕێسپتەر ئیدیتینگ ئەڵەیەکە ئەوەیەکە ئەڵێ immature B cell are at stage of maturation in the bone marrow when they have rearranged their immunoglobulin gene ها موضوعی somatic hypermutation expressy IgM and have shut off the RAG genes that encode VDJ recombinase. If the MB cellana recognize self-antigen in the bone marrow, they may re-express RAG gene. يعني كاتك الراجن كجانته أجر بيه كلك بيه RAG أخنو إيش بو أويكا resume light chain gene recombination كانوا expressy light chain كي تازه كان كإسفاده هبت. أما editing. إتر the new light chain associated with the previously expressed Ig heavy chain produce a new antigen receptor that may no longer recognize the self-antigen. أويك self-antigen كان ناسيتو. بيشتر ناسيو إيسا غوريمان نياستو. أم بروسي غوراني receptor specificity بيوتر receptor editing. إتر reduce chance potentially harmful cell reactive B cell وتقريبا لصاب سبنج بو بنجاي ماتشول B cell كان بيشتر لجانا بجرباري receptor editing أروشتون. إتر ديليشنكش بهمان شاسر apoptosis أو وكون negative selection immaturity lymphocyte وايا أما non cell reactive B cell يعني بوناگر هادو cell reactive بيت يان editi خويكات أجسر كوتوبو تاو non cell reactive باشا با يعني چاك بويو بلا ما قلنا apoptosis بمرة إتر أم peripheral B cell tolerance من هي وكوشون لولا تيريغولاتوري كلا peripheral باتشن ميكانيزم يعني suppress immunity كر peripheral B cell tolerance من هي كمهر موضوعي energy كماتشور بالليمفوسات encounter self-antigen كان لا peripheral lymphocyte شوا become incapable of responding to the antigen نايناسنو نانو بيناسنو نانو respond كان برابري إذا some self-antigen وكو soluble protein may be recognized with low affinity it will be cell specific both this antigen survive but antigen receptor expression is reduced and that cell become functionally unresponsive her energy كيا إتلا ببي one hypothesis ببي نازانم جريمانية ك if B cells recognize a protein antigen but do not receive T cell help لبريكا T cell ك B cell خاتيش because helper T cell have been eliminated or are tolerant يعني تو B cell إجناكا أجر T cell يا متينيا وتو سيركا تو أو تو قربونا T cell كان قشتي tolerant بيت يعني اشتخراب كان مردمن إيه تو أجر B cell خرابش هبيت T cell خراب نيكا سيلب شمني وبيخات إيش كتها دقت بي كأجر B cell كان receive T cell help نكن لبريكا ما helper T cell كشد بنازتو يخومان المت كراوا يعني tolerant the B cell become energetic because of a block la signalinga شكو هاو قلت دو signal بيوسا بيكا B cell activate بس كلا T cell بويت it energetic B cell may leave lymphoid follicle and are subsequently excluded from the follicle the B cells that have recently emerged from the bone marrow penetrate transitional B cell are eliminated by apoptosis كاتك antigen retrocan are triggered by self-antigen in the periphery energy ين apoptosis أنا برتيبو لا موضوعي immunological tolerance سبش يدوي مزمكا لسلايد بتاعته autoimmunity سبيكات autoimmunity شيا defined as an immune response against self يا autologous antigen important cause disease estimated to affect the Sasebo PNG population in the developed country and the prevalence of several autoimmune diseases is increasing. It is different autoimmune disease may be organ specific affecting only on a few organs, a clear systemic with widespread tissue injury and clinical manifestation. Tissue injury in autoimmune disease may be caused by antibody or by T cell specific both cell antigen. باش. Pathogenesis ويكا principal factor development autoimmunity ويكا inheritance هنك جينا لغلشا environment يش بجداره بونمونوكو infection كدوكا باسكين كا زوبيكات او زنراوه كا زور يعني بشيكي autoimmune كان پیش اوی که توش autoimmune بیت توش نخوشه کاتوا. It is postulated that susceptibility genes interfere with pathways of self-tolerance. ابتو هوی که
cell reactive T cell B cell persist بێت و نەمرێت. مۆزۆی environmental ئەوەیە کە cause cell and tissue injury inflammation and activate these cell reactive lymphocytes. قسەکە لە چیایە؟ قسەکە لەوەیە کە تۆ ئەگەر ئینفلامێشنت نەبێ ئەو کاتە کۆستیمولیشن و ئەوانە ئیش ناکات. بەس ئەگەر تۆ تیشو ئینجریت هەبێت ئینفلامێشن هەبێت ئەمانە کۆستیمولیشنی خانەکانی تیسەلە خەنەوە ئیش ئەو کۆستیمولیشن نەکرێ جەماعەتی سێلە ڕاکتیڤانیش بخانەوە ئیش کاتە resulting in the generation of effector T cell and autoantibody that are responsible for autoimmune disease. کاتێککە تۆ ئینفلامێشن و ئەوانەت نەبێ خانەکان بدەنگن ئەگەر هەت بێ خانەکان ئەخەیتۆ ئیش بە باش و بە خراپەوە خراپەکانی ژەکەیتۆ ئیش. ئەجر ڕاباتی جێنەتی فاکتەر بۆ کاکەڵەیە inherited risk for most autoimmune disease is attributable to multiple gene loci. If an autoimmune disease develops in one of the two twins, ئەهەمان نەخۆشی ئەگەری دەترە کە لە دوانەکەی تا ڕووبات. مەسەن تۆ دوانێک هەیە ناویان A و B ئەگەر نەخۆشیێکی ئۆتۆئیمین لە ئەیا هەبێت ئەگەری دەتر لە بیشە ڕووبات. Furthermore, this increased incidence is greater among monozygotic وەک لە dizygotic who have grown up together. It excluding the role of environmental factor ئەم فانگدین پێماڵەیە کە جینەتیک حەقێکی بابەتەکەەوە هەیە بەڵام ئینڤایرۆنمنتیش لە بیر مەکە. ئەتر مۆزۆی جینەتیک سیستەمەتی بێتە هۆی failure of tolerance و reaction to environmental stimulation هەیە. ئێستا گەری قەت بێتەوە بۆی زۆر ڕسم باس ناکەم بێ کە زۆر لە ئیمتحانم ڕسم ناتەوە. It many autoimmune disease are linked to particular MHC allele. Association لبين HLA allele و autoimmune disease was recognized many years ago. ازدواج سوگرشین که با هر جوری که جین اگری چه نخوشیک هیا. اترالیا and was one of the first indication that T cell played an important role in these disorder because the only known functioning MHC molecule is to present antigen با جماعات T cell كان. يعني MHC2 هي البارتي سيل يعني CD4 و MHC1 بو CD8. Enter incidency numerous autoimmune disease is greater among individuals who inherit particular HLA allele than in the general population. اساسي او particular HLA antigens لخشتك باسكين هلا او خشتباس كراوا. Enter likelihood particular autoimmune disease in people with versus without a particular polymorphism when HLA is expressed as a relative risk or odd ratio أو موضوعي هدفية. Most of these disease associations are with class 2 HLA allele. Most often HLA-DR legal HLA-DQ. It is class 2 control development activation CD4 which are involved لهردو cell mediated to humoral ئەوەیە کە بۆیە زیاتر کێشەی MHC class 2 لە ئۆتۆمینە بەشدارە کات تۆ گەری قەت بی HLA-B28 HLA-DRB1 HLA-DRB1 ئەم نازانم 401 404 301 401 ئەمانە گرنگ نییە ئاواوەک و خۆی لەبەریکەیت. ئێتە چوزانم ئەگەر بیهێنە تۆ بڵێ ئادی تایپ 1 دایبیریس چه جۆری جینێکە یان ئەلکایلۆزین سپۆندلایتس HLA-B27 باشە. ئێترەمەش ئەگەر دیقەتی ڕێلێتیڤ ڕێسەکە بی ئەو کەسانی کە ئەم ژیانتیایە ڕێلێتیڤ ڕێسەکان 90 کەواتە ئەگەری هەیە نەک ئەگەری هەیە ئەمەی سەمێنە کە بیرکارانە کە کاریگەری هەیە کۆزاڵەتیەکە صح ینی کۆز و ئەسۆسیشنەکە. ئەتە polymorphism in the non-HLA genes are associated with various autoimmune disease and may contribute to failure of cell tolerance or abnormal activation lymphocytes. إذا جعل HLA gene أكرنن HLA genes من هبت. رولي لن MHC genes لأوتومينيتي أمانية. PTPN بسدو rheumatoid arthritis node يعني node 2 باشا يعني بونا interleukin بس R CTLA4 أما نازان بلا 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 باشا ما genes contribute to genetically complex autoimmune disease يا بونا single gene defect IIRE بونمونا نازان focus P3 إلى آخره أما ضرب سيقنا عن بتو زور ريتلا. Whereabo role infection or other environmental influence infections may activate cell-reactive T lymphocytes شون thereby triggering development autoimmune disease. کلینیشنەکان ئەوان ریگونایز کردو کە بۆ چەندها ساڵ کلینیکال مانیفێستیشنی ئۆتۆمیونیتی هەنێجار پێشتر بیان پێشێک کە تووشی ئۆتۆمیونیتی بێت ئینفێکشیەس پرۆدرۆمێک
پێش ئەوەی کە تووشی ئۆتۆمین بێت نەخۆشیەک کەسەکە تووشی بووە. ئیتر خاڵی 1 خاڵی 2 خاڵی 3 خاڵی 4 و خاڵی 5 باسی ئینڤایرمنت دەکات. خاڵ یەکەم ئەگەر ئینفێکشن لە تیشوەکە may induce local innate immune response which may lead to increased production of co-stimulator and cytokine by tissue antigen present cell. Inja activate tissue ABCA may be able to stimulate cell-reactive T cell that encounter self-antigen in the tissue. Aha to زلم پیش اون بو باز کردی که اگر تو inflammation شتیوات نبی تو هیچ خانه کی T cell بخبر نهت. باز اگر تو inflammation نبی co-stimulator کان خی تو ایش ببردامی رجام برزه او کاته بباش و بخراب خرابه کانش خی تو ایش cell-reactive. It may lead to disease if it occurs in people who are already genetically at risk for developing autoimmunity او کسانی که خوان جینێکی سەقەتیان ئەگەر تووشی ئینفێکشنوانش بن یعنی inflammation زیاتر گران هەیە. ئیتر هەرچەندەڵێ autoimmune disease does not develop in most infection probably because the mechanism of tolerance are adequate to limit autoimmune reaction. ئەڵێ هەرچەندە ئەمەشمان هەیە کەسە باسمان کرد شەرت نییە ئاوا ئاسایی بێت ئادەی تووشی ئینفلەمێشن بووی یەکسەر زرم ئۆتۆیمین لەبەری کە میکانیزمی تۆلەرەنس زۆر بەقووەتە مەگە کەسێک کە تۆلەرەنسی باش نەبێت بە بۆنی هەنێجین وشتەوە. ئیتر one set of cytokine producing innate response to virus are type 1 interferon. ئیتر excessive production type 1 interferon has been associated with the development of several autoimmune diseases بتایبەتی systemic lupus erythematosus cytokine activity antigen present cell و lymphocyte. خاڵی دووهەم مۆزوعی molecular mimicry ئەوەیە کە هەنێک infectious microbe may produce peptide antigen کە ڕێک وەکو جسمی خۆمان وایە. ئێتە تۆ ئەنتیبەدیەک بۆ ئەم مایکرۆبە دروست بێت لەبەر کە جسمی خۆشمان هەمان ئەنتیجینی ئەم مایکرۆبی هەیە ئەو ئەنتیبەدیەکە بۆ ئەو مایکرۆبە دروست بووە یا لە خانی خۆشمان هات ئەو بێتە لە مۆزوعی molecular mimicry لە rheumatoid fever لە rheumatic fever هەمانە. بۆ نمونە ئەو ئەنتیجینەی کە لە سترێپتۆکۆکایەکایە باشە لەسەر هارتیش هەمانە بۆیە ئەو ئەنتیبەدی کە بۆ ئەم دروستە بێت هێشکا لەسەر هارتیش دووبارەیە پێویستە دووبارەکەمەوە لە مەزمەکەی تر باسمان کردووە. ئیتر خاڵی سێ innate response to infection may alter the chemical structure of self antigen. بۆ تۆ self antigenەکەت هەیە خانەکانی جسمی خۆت تۆلەرەنتن پێی نایناسنەوە ئاساییە ئەڵێن ئەمە خانەیەکی جسمی خۆمانە بەڵام هەنێک infection واکەن لەوەی کە شکل و شێوەی ئەم self antigenە وەکو فۆرنێکی لێبێت. ئیتر کە وەکو فۆرنی لێ هات خۆی ڕاستە فۆرن نییە بە زوای لێکەن شکل و شێوەی ئەشێوێنن لە بێشاوی ئیمیون سیستەم ئیتڵێ بەخوا ئەمە لە خۆمان نییە تی هەڵێن هەرچەند لە خۆشمانە. ئیتڵێ هەنێک periodontal bacterial infection are associated with rheumatoid arthritis. It is postulated that inflammatory response to these bacteria بۆتە خۆی enzymatic conversion arginine بۆ citrulline in self protein. Inja the citrullinated protein are recognized as non-self elicity adaptive immune response کاتە خۆی ئاژنین بووە تۆلەرەنت بووین پێی گۆڕا بۆ citrulline کەچی ئەم citrulline کە تازەیە self protein نەما بۆ یەشەکە لەسەری. اینجا هەنێک infection لە هەنە شوێنە ڕەلیزی ئەنتیجینەکەن کە ئەم ئەنتیجانە نۆرماڵی لە جسمان نییە. ئەمە جەواهەیە خەڵکی خۆمان ئەنتیکەیە بەلایە بۆنە نەک خەڵکی خۆمان هەر کەسانی کە طببینین بەلایەنەوە سەیرە ئەها بۆنە معلوماتی سەیری طببی کە بەلای خەڵکۆ سەیرە ئەڵێن چی ئاڵێن وەڵا ئێمە سیستەمی بەرگریمان نازانێت کە چاومان بوونی هەیە خۆگەر بزانێت کە چاومان بوونی هەیە ئەوە چاومانە ناوەبات. ئەمە حقیقەتی ئەم قسە لەم ڕستەوە هاتۆ کە چاو بەتایبەتی گون تێستیس کۆمەڵێک ئەنتیجینی تایە کە نەهاتوێتە ناو خوێنەوە کە لە تەمەسە پیشان نەدراوە و بە حەیاتی هێڵپەرتی سێڵ و ئیمیون سیستەم نایان بینن. Some sequenced antigen when TCI normally may not be seen by the immune system. بەڵام ئەگەر لە کاتی ترۆما و ئینفێکشنا بینرا هەی هاوار بە حاڵەت ئەبێتە هۆی autoimmune reaction against this tissue چاو و تێستیس. ئێتر خاڵی پێنجەمەڵێ abundance and composition normal commensal microbe in the gut, skin و other site microbiome may influence the health of immune system and the maintenance of cell tolerance. The possibility has generated a great deal of interest, but normal variation in the microbiome of humans related to environmental exposure and diet
make it difficult to define the relation between particular microbe and the development of autoimmunities. لەوری کە مۆزوعی ینی مایکرۆبایۆمی ناو ئینتێستین مۆزوعێکی زۆری تێڵە لە کەسێ بۆ کەسێ ئەگۆڕێ لە شتەکە زۆر لەوە ئاڵۆسترە کە ئێمە بیری دەکەینەوە ناتوانین ریلیشنشیپ لە بینی مایکرۆبایۆم و ئۆتۆئیمونیزا بدۆزینەوە ئەمەش میکانیزمی ئۆتۆئیمونیتی. ئەڵێ several other environmental and host factors may contribute to autoimmunity. Many autoimmune diseases are more common in women than men, but how sex might affect immunological tolerance or lymphocyte activation remains unknown. بۆچی female زۆر تووشە من نازانێت بۆچی مێل کەمترە بە هەمان شاس ئەتە بۆ نەگەر دیقەتە نابێت من لە ناو کووردا زۆر دیقەتم ماوە حتا پیاوێک تووشی کێشەی تایروێت بۆ منە تووشی گرەیڤزە بێ کە ئۆتۆئیمون دیزە 1000 ژن لەو تووشە بێت هەر من خۆم لەوەتەی کەیسی گرەیڤزە بینم ئای من زۆر حەزم لە سێکردنی ئەنی کەیس بینین و شتی وایە بۆی لە گروپی فەیسبوک و شتی وایە زۆر هەم سێری کەیس و شتەکەم هەر نەبین و تووشی گرەیڤزە بێت هەر نەبین و تووشی گرەیڤزە بێت هۆکارەکە چیە نازانم. Exposure to sunlight is a trigger for developmental SLE که autoantibody are produced against cell of nucleic acid and cell of nucleoprotein. اترا موضوعی SLE anti نازانم double stranded antibody و anti nuclear antibody وشتانه فحصەکان دەرەکەوێت کە چۆن antibody هەیە بۆ جسمی خۆت. It is postulated that these nuclear antigen may be released from cells that die by apoptosis as a consequence of exposure of ultraviolet radiation in the sunlight. کاتە بە کوردەکەی تۆ تیشکی خۆر لەم پێستە ئەیە پێستەکە ئەمرێ بە ئەپۆپتۆسس کە بە ئەپۆپتۆسس مرد نیوکلیک ئاسیدەکە یێتە دەرەوە ئەوەنە نیوکلیک ئاسیدە دەرەوە ئیمونیتی ئەیناستە و هەروەیە بێتە هۆی گورگە سوورە کە دەموچیان سوورە بێت تۆ ژێر پێست و بەتابەتی بەتەرفلای ڕێت ئەپیرەنسی دەموچیان باشە ئەمریتی بوو لە تۆلرەنس و ئۆتۆئیمونیتی هیوادارم ئیسفادەن لێ کردبێت بۆ دەرەجەی ئیمتیحان لەشتان ساغ بێت چاوان